Ntuj, hmo poj nplauj, kawm ntev tag npaum koj kuv twb nug koj hais tias what summer yog dab tsi koj tseem hais tias yog dab tsi rau kuv xwb. Zoo li ko xwb es yuav ua cas kawm laib na yus. Luag twb nug yus hais tias yog dab tsi no es tseem hais tias yog dab tsi rau kuv xwb. Koj twb yog tus kawm es koj twb tsis paub thiab. Koj mas ruam dhau li lauj. Hmo poj nplauj lauj, koj mas lam kawm xwb, ntshe zoo li ko ces mus cuab teb dav dav xwb. Nab Qas Yuag, Nab Qas Yuag, kuv twb hais tias kom koj rau rau siab kawm no, ruam li koj ntag lauj. Tej niag no ngaib li ngaib na, what thiab summer no ces yog dab tsi no mog? Koj tsis paub thiab, what summer ces yog dab tsi? Ngaib li ngaib na, lus Suav thiab lus Mes Kas na, npaum no kuv twb mus ua Suav zog thiab ua Mes Kas lawm, twb yuav mus tau nyiaj hli siab hos Nab Qas Yuag. Rau rau siab kawm ib yam kuv lauj thiaj laib nyiaj hli siab lauj.